nateba toigwana ng'a lero siasa tiyo kanisa abo toigwananire n'omurayi oito ng'a siasa tiyo togokora etwache kanisa lero gusasima mugwanje tusasime nindocha abantu bakire nawe mbali yae nkonyarekana ikimogo secretary ndakwana korekana kirisa bate mocha lebe na lero pastor na bora anyole gonjore chinkoro chia noja abantu na bachira na inwe kanisa mwacha gosenki mwacha kanisa mwacha aya bono lero pastor ukoro umwito gaiga toro saba ntombo nchoke bose na bere bona itanga nitaitengirili bageri mbakire mbia mono ntebe nga twachire bono mambia nche no omogeni olero ese kanisa lero gaiga mheshimiwa Fred Matiang'i mwana oitoeganka ochicha kwa nimbo bakora baite pastor nje no 7 day Adventist mbiye wako ananga nje na uranyo na kalisi kaliagake na eno balisi mbaro abanene aba pastor mbaro ndaito tebanga litangani mnomo governor ya kesi ena inkuba boli moicho lya masabo na ndaito ko bakirambia mono ekiagera abange bayino batusabire especially ekana so etobise emyaka 3 bona pastor mama ete gisegito etere mpaka twekirere roga nyasaye nomya kabere ntagetembe ke rero borongeiga mwarorera abantu bakonya kuoga simba bali na Matiang'i simba rero bwate Ruto simba tigamba boli omwana ogo nabekerema osinoyo oso gutara nere no ekere wikira sabantu kwa morosi buyaiga orekana ngambiale ende totebaiga omweshimiwa Fred Matiang'i olega bali motamanyeti akera abantu maita abantu gai ngabantu mba maiso mieta koleti abandi bale maiga abarogimba yoma abanyebite namba yoma abanyebero mba yoma abantu abayamba yoma bono abantu mbaroro and waziri, it is important to you to note this, that abantu mbaroro baragani baimuki barolenga ki bawatana n'abantu baitu naintu mnegesaku ntobwenrete koba ase serikali yenseye ase ekekie kubarwa ntoje tubango mukutano omonene ndayeda omweshimiwa Fred ataracha kurungumbu nwara etwango kuana nere daily ekero no ene serikali eroro ya enko muminyokia bachiete mpaka bakabuna mwae omonto mutangani oigete mwae kando na Raila ninji abanda be babwataine mumaete same group elia chiete kabuna boye paka baskali baengota gitanda ekina kiki ya Matiang'i gitanda kiai enda mwami yarenge nko abantu abuna bali mwaro kibachitega kisegi amasasi akorutu lakini nyasaye nomuya
chinga kichonsi ogererero ense yapoe ngo sabe kanisa mutusabirana mwaziri ntaite nkuboli ko kugenda gujumutu turama muntu kora siasa yo kora kwa bire serikali emyaka nebire tigaite toyika mutuga iga twanze kuburana naintwe no mugusi ekeki yeito asensei lazima ebaro lakini gento kinge njo pastor nto we can't run away negesa abantu baito gaiga gusi Kisii County it registered 700,000 voters Nyamira 400 abantu bagwaka bamaya waka 600 gakingo saba pastor onye yuko nyarekana abantu bakure sakramento lazima babwate ekura litangana ekyare kule nere koleta chibeso sole lero ono pastor tatabringa umajengo yo pastor etuanste kanisa ya engensa iga ya lenge permanent ninyo to muga kamero kanero lenge umolisi itoma nara to kurusi chibese chonya nto konyora to koromoki tolete twagachire kanisa ya sai igabantu amintu ndayetemba sabe mwense smole tubwaterane muwaziri Mheshimiwa Fred ndayetengo sabe abantu bye bitina gusintu anje te bitina sana kanga na bitokoruga yani tokwareka twaruga ona abantu mbali batanya okora kindi kintu gusiga lakini kibayiwete matiyangi batakire babwaterere goti ya matiyangi tikatodenga onde bwensi murayi onde bwensi utaje koje bulie kiro lazima kolegas Biblia tangan kabisa tusabe Nyasaye torae na indo kwanja kwa Nyasaye gokoreke namba ibere bia monogabana na watebire ento toroji wate waiga egesa abantu bali na indo uchi wakora bya watebire kanisa kero metege ntote Oseo na tari boigo ona yenyo nonga ine Nyasaye ono wache watebire kanisa ga ngabona aye dingo chikobeke raini yokobeke kura nayo chikombeke raini busio ora abantu ba Kisii County ba support sabali etoko genda mbo bakora ose na igo betali bateba aya ono wakwanire kanisa ono kwabekire isi yenkong akingen wino maero nakaba nateba abara ibaito njengo basaba bana baminto Nyasaye gato eteri bagali kiri okorera abantu baitemero tutwaro bwanchani nento genda bakore mirimo amo bana baiga bonzi bomura baminto balega bonzi no mugabana we always work together kendo ngiyo totali goteba ni no toko genda yeringana liro rest kwana chiko bachana na botogo kwana ke kwana banta ba motole na botogo lienja to kwana togo sunyo kwana ntutu ka banyene na botogo liya ba kabande bali banene batoetane timiaka baba Kristo bobure baba province ongeri nabande batotebinga inu naba muramore manyinga inu nabangake togende guchia titogo sira bunegesako elinde tobeka abantu baitwamo bunegesako toteme kwa foidi kasi yenga ntubo tambe mangana ko jigwekeka tokoligo sono bugambi tokoligi nende twacha kuma na ntutweka banyene twacha ko chayana twacha ko ngorana abandi baito batoka na bunande bako tomone Ethiopia uchawata nabantu baito iga igo no buna wate bagabana torigenjera tobeka abantu baito amo Nyasaye gatageta tobeka abantu baito amo negesa buketo giterene amo no nyina abana bali ba minto bande balese kiombe kirikende na balo na ba minto titoko barama nende no lino monena wo wekiombe kiabo tito na boto we expect ngamba makodere memo nechi se mitora jito basemi ngaki na bako kolegazi lakini utali kora abantu bamino uzotali kusambe nyumba yino uzobona utali boyiko nabo anyeme chande karese ino no ejizo kono chikakaroro iko sambe nyumba yuto kulige jero jirusi oromora iko manje kugenda uchibosio bona barabo bosteke to sambe nyumba ngaito chaka kugenda tobe ya motwesi unabavuzi elinde tosikane
ya bako kibako egwa na kabana gwate banga mogabani no rigoire lagera kero muntu mogabani lagera mogokora koragera mogabani mwakere Fred Matiang'i chikura togenda uko osora tali boyo ya muntu rero nkuraruro mogabani ngoroka ndo kwalagera kwagenda ka azira moko genda mogabani kwisi moko genda kenda mogabani muragera bwango kore ndagera yonziro mojeka osora tali boyo abere igo nkole raya na ndo muno nonga omentere kurusika ngabalagera bayote buya baje kwakachikora nabo igo bona abantu aminto tobwaterane na ndoto bayamo no kubaliereira esabali ngo yenda tole no busaba no kwegena pastor nakubolia dinacha ombugazina balisia njira yaro nacha gase sababu ende yabene na gambi webina n'abantu aba atindi bo peji koto oda igoro koto bapiri na liatu kutetekine kiriga tabanga no bolimo njeno muntu kubwatya majiko bunale na no muntu muitebe bono baliko nyamoko nywera amarua ngatindiko chakobese paloti nganye tomerane nende noonde na manyinga yo mugusia asili monto malemu kautake rumatitiri torora no ozo na tali boyo ntayalende abagusiba mindo tikambalirira ntayalende ko fixie ben konere nse kiaro bojo enze ko sakorwe kabire ozo bono tali mangana mayenge nje kabire kera yituko tokoboka mambi twasoma echiachire ucha bito tu atete bya free primary education free secondary abana bakwaye kuchiro pia bona abana bayibuli abande bana usumbukaga aya na mangana nda dinaro kero to ikirabo nyasa na to ikyo na na to echinguru to dinda mangana yo ego pastor mbiye mono